Ô peuple des ténèbres, vous qui venez du nord, de ces contrées glacées où le soleil ne montre qu'un pâle visage, Wisigoth, vos pas retentissent sur la terre de Provence, semant la peur et la désolation. Vous êtes les loups affamés que les dieux de la guerre ont lâchés sur ce jardin de paix. Comme un torrent en crue, vous déferlez sur ces terres fertiles, brûlant les moissons, ravageant les villes. Mais la Provence, accroupie sur son rocher d'Arles, se dresse comme une sentinelle. Elle endure, elle résiste. Le sang des martyrs se mêle à la terre rouge des vignobles, et la croix chrétienne, frêle bois taillé dans la souffrance, devient le seul espoir des âmes en peine. La ville d'Arles, autrefois témoin des joies, du cirque et des jeux du forum, voit ses murailles se hérisser de tours, telles des griffes dressées contre les assaillants. L'amphithéâtre, qui résonnait des acclamations de la foule, devient une forteresse où les derniers défenseurs de la civilisation romaine se retranchent dans l'attente d'un assaut sans fin. Mais cette lutte, cette résistance n'est pas vaine, car à chaque attaque repoussée, la Provence forge son destin, se purifie dans le feu de l'adversité et devient ce bastion de l'âme chrétienne, prête à affronter les vagues successives de la barbarie. Ô amphithéâtre d'Arles, temple de la gloire passée, tu te dresses encore fièrement, malgré les assauts du temps et des hommes. Jadis, tu accueillais sous tes voûtes le peuple en liesse, venu contempler les gladiateurs, ces héros tragiques qui jouaient leur vie pour le plaisir d'une foule avide de sang. Mais aujourd'hui, tes gradins ne sont plus que des postes de garde, et tes arcs majestueux des remparts dressés contre l'envahisseur. Tu es devenu la citadelle d'un monde en déclin, où les hommes, apeurés, cherchent refuge. Tes pierres, témoins des splendeurs passées, s'imprègnent du cri des veuves et des orphelins, du désespoir des vieillards et du courage des guerriers. Tu es la métaphore vivante d'une Provence qui se replie sur elle-même, qui se fortifie, qui se retranche dans ses dernières défenses pour survivre à la tempête. Et pourtant, au milieu de cette agonie, tu conserves une noblesse, une dignité. Tes murs, érigés par la main de l'homme, défient encore les forces destructrices. Dans tes entrailles de pierre, résonne encore l'écho des prières, des chants de guerre, des appels à la résistance. Tu es la Provence, battue mais jamais brisée, qui transforme la peur en force, le désespoir en espoir. Ô bout de Provence, forteresse hautaine perchée sur ton roc escarpé, tu domines les plaines comme une reine mélancolique, couronnée par les étoiles. Ton histoire est celle des seigneurs orgueilleux, des chevaliers sans peur et des dames de grande vertu. Tes tours, dressées comme des flèches contre le ciel, semblent vouloir percer les nuages pour atteindre les dieux, tandis que tes donjons, plongés dans les ténèbres de la roche, cachent les secrets inavoués de ton passé. Dans tes salles voûtées, les seigneurs des beaux, issus d'une lignée noble et cruelle, ourdissent leurs complots, forgent leurs alliances, planifient leurs batailles. Tes ruelles tortueuses sont le théâtre de 1000 intrigues, de 1000 passions, où l'amour et la haine se mêlent dans une danse macabre. Les guerres fratricides, les rivalités sans fin, tout cela se joue sous ton regard impassible, tandis que la Provence, autour de toi, se débat dans un tourbillon de violence et de chaos. Mais tu n'es pas seulement le symbole de la guerre, tu es aussi celui de la beauté, de la poésie. De tes hauteurs, le regard se perd dans l'immensité du paysage provençal, où les oliviers, les cyprès et les champs de lavande dessinent un tableau digne des dieux. Tu es à la fois ombre et lumière, force et fragilité, beauté et terreur. Tu es la Provence, dans toute sa complexité et sa splendeur. Ô Provence, terre bénie, te voici désormais morcelée, éclatée en 1000 morceaux, chacun seigneurie par des hommes ambitieux et avides. Les routes romaines, autrefois artères de la vie économique et culturelle, ne sont plus que des chemins incertains, où rôdent les bandits et les loups. Les villages, autrefois prospères, se transforment en forteresses, où chaque maison est une citadelle, chaque ferme un bastion. Les paysans,
ces enfants de la terre, sont réduits à l'état de serfs, enchaînés à leur lopin de terre comme des esclaves. La liberté, cette lumière qui brillait sous l'Empire, s'est éteinte, remplacée par la loi du plus fort, par la tyrannie des seigneurs locaux. Et pourtant, même dans cette obscurité, une étincelle d'espoir persiste. Les monastères, ces îlots de paix et de savoir, deviennent des refuges pour ceux qui cherchent une autre vie, loin des tumultes du monde. L'Église, elle, s'affirme comme le dernier rempart contre le chaos. Elle est la gardienne de l'ordre moral, la voix de la justice dans un monde où la force brute règne en maître. Les évêques, tels des princes spirituels, gouvernent les villes, tranchent les litiges, protègent les faibles. Mais cette puissance, ce pouvoir grandissant, n'est pas sans danger. L'Église elle-même devient une force à craindre, un acteur politique de premier plan, dont les ambitions peuvent parfois rivaliser avec celles des plus grands seigneurs. Ô Avignon, cité des vents et des prophéties, berceau des songes et des destins écrits dans le marbre. C'est ici que la pierre se fait verbe, que le souffle divin s'empare des murailles pour les élever vers le ciel. Les papes, exilés de Rome, trouvent en cette terre un refuge, une forteresse d'où ils régneront sur les âmes, tel un phare guidant les barques perdues de la chrétienté. Le palais des papes, ce roc inébranlable, se dresse, majestueux, contre le vent qui siffle à travers les plaines. C'est un monument de foi, un bastion spirituel où se décident les destins des royaumes et des hommes. Derrière ces murs, les papes forgent les alliances, tracent les frontières, distribuent la justice divine avec la main ferme du pouvoir temporel. Avignon, la cité sacrée, devient le cœur battant d'une chrétienté en quête de repères, d'un monde en pleine mutation, où l'ombre de la guerre sainte se profile à l'horizon. Et cependant, sous cette façade de sainteté, des tensions bouillonnent. Les murs du palais sont témoins de complots, de murmures conspirateurs, de la danse des ambitions qui se frottent au serment de foi. L'Église de Rome, telle une mère inquiète, surveille de loin ses fils rebelles, craignant que la flamme qu'elle a allumée ne devienne un incendie incontrôlable. Avignon, ville de prières et de luttes, porte en son sein la dualité de l'esprit humain. La grandeur des papes contraste avec les faiblesses de leur chair. Les décisions divines se heurtent aux désirs terrestres, et l'écho des chants sacrés se mêle aux cris des batailles qui s'annoncent. La cité des papes, avec ses ruelles étroites et ses places ensoleillées, devient le théâtre d'une histoire où le sacré et le profane se rencontrent, s'affrontent et se réconcilient dans un ballet d'ombres et de lumière. Ô Provence, terre des contrastes et des luttes, où le sang des martyrs se mêle à la poussière des siècles. La chute de Rome a marqué la fin d'une ère, mais elle a aussi semé les graines d'un avenir tumultueux. Les invasions, les guerres civiles, la montée du christianisme, tout cela a façonné une région en perpétuelle mutation, où chaque pierre raconte une histoire, où chaque souffle de vent murmure les échos d'un passé révolu. Mais dans cette lutte incessante, une nouvelle ère se prépare. Une révolution se profile à l'horizon, une révolution qui portera les flammes de la révolte dans chaque village, chaque cité, et qui mettra fin aux anciens royaumes. La Provence, autrefois sous l'emprise de la Pax Romana, s'apprête à entrer dans une ère de bouleversement, où les révolutions humaines viendront se heurter aux murs de la foi et de l'histoire. C'est l'aube d'un nouveau jour, un jour où les peuples, las des oppressions, prendront les armes pour revendiquer leur liberté, où les chaînes de l'ancien monde seront brisées pour faire place à une société nouvelle, plus juste, plus libre. La Provence, avec son passé glorieux et ses cicatrices, sera le témoin de cette révolution, de ce combat pour l'âme de l'humanité. Et dans cette lutte, les murs d'Arles, les tours d'Avignon, les collines des Baux, tout cela restera immuable, témoin silencieux des révolutions qui viennent et passent, laissant derrière elles les traces indélébiles du passage de l'homme.